So live kali dei ke? Dei ha dei. Clear lo. To, kardom, pini Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat kadokave inglong akhei kachesong raprap akorte ingjirlo, atum aphan tame nelitum ahin pen, APHLC asong pen atum aphan kardom pajirlo, lasi pini nelitum dak live vang nangkok athe lahelo, pini rat aphan pachini nangkok athe lahelo, atumi ko-an adet lo laho, atumi ke 23 di, 23 arni, Diphu along Bharatiya Janata Party atum candidate welcome padoponlo, lake Diphu Govt Boys School field alongsi padoponlo. Lasi election apor apor lake mesenlo, alanglitum keklem ta, lapen party tin ta lake klempo, nelitum APHLC pen ta kedamtang arni mega rally padoponlo, Phuloni constituency Tarabasa along, hadak 10,000 20,000 amonit chetonglo. Lason thaksi BJP atum ta patumi tarik 23 arni padoponlo, non Congress, AICC, kaprek kaprek political party atum ta election ahut ke lake padoponpo. Lake thang keheno kalilo. Seta nelitum patumi Bharatiya Janata Party, BJP atum Diphu Govt Boys along candidate welcome ahut kedamtang ningkan 5 dum Karbi Anglong pen kachetoidun a MP Horen Sing Bey, alangli rat angno speech kipi nelitum theklonglo, lapen social media news along theklonglo. Alangli lapuson a speech kipi lake unfortunate, English atum pu unfortunate. Di matha, mane ilitum ta mathathe lason a speech pi puke. La-an third class a speech pi puke itum mathathe. Lasi campaign ahut ke nelitum ta party against ke lake ningjebompo, party a weakness angbong ke BJP atum a weakness, lapen kaprek kaprek a political party atum a weakness lake itum ningjepo. Lapen candidate welcome arni ke lake personally komane atum aphan jongjung di sai kangdat atum aphan kejong re nai, ke-acting re nai pu arni kali mati. Candidate welcome pulo tangte alanglitum a candidate komatlo, alangli ticket chelongledetlo. Alangli ticket chelongle alar ke komatlo aphan ke non ticket Amarsing Tisso aphan, anta Amarsing Tisso alangli keklem kedam kemesen, laso alam rat aphan than nangpo kopi pilo kemesen ke. Lapen non ephrang kevangjilang BJP atum MP hailo pulo nangke kopi pisi rat aphan klem pipo, lasi than nangpo. Ba alanglitum APHLC aphan jongsi pulo tangte APHLC a party atum a weakness kopilo. Ni APHLC atum keklem kedam a weakness si rat aphan than nangpo. La APHLC atum keklem un-e akam itum BJP atum klemponpo pu lasi than nangpo. Seta non abangke personal ahin si alangli kedam rong. Lasi MP Horen Sing Bey alangli ticket longledet abangke nelitum APHLC chot kali, Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat atum aphan ke mepiklo pusi nelitum puji. Pi pulo pulo tangte MP dobom abangsi third class speech kipi pulo nangke parliament along konatsi hemprek along palidunlang mati. Di. Kalang. Konatsi palidunlang. Lasi pini dak nanglitum live along nelitum nangcheklang lapu korte banghini dolo, pu abang Welson Timung lo, pen pu alangli pen lake Ritu Teron. Alanglitum banghini ke Rongkhelan alongsi vo kachojor. Vo kejor pensi alanglitum a family chepangrenglo. Party akam keklem along ta alanglitum donation thepiklo. Party akam keklem, party kepangtangji aphan, hemprek kehang along, punon. Lapen nelitum party along akeduk kesung kesi pholong anta alanglitum vo chojor chot atangka pensi nelitum aphan nang donate dunlo. Lake itum aphan mesen alamlo. Pini arni BJP pupe, Congress pupe, ajat pupe, alanglitum jongsi akenang do pulo tangte alanglitum ok tame pidunlo, rapdunlo. Ante MP Horen Sing Bey patumi asonson Govt Boys Field along candidate welcome ahut, kedamtang hala Tarabasa along APHLC atum mega rally kepado un ahut, J.I. Kathar sir, alangli security guard NSG ason athak pu alangli kopi kamatha dam si kejong dam lamte. Ha? Lake itum APHLC ahin pensi isi J.I. Kathar sir along kaparapdunji aphan volunteer ason athak dodunji pulo tangte dress code mesen nangji, ingthirjir nangji, alon dojot pensi dodun nangji pu athe pensi alangtum isi uniform ason athak si coat enlo, chosma enlo, ha? Longpant chingthanglo, tie chekoklo, kopilo keheno do ke ladak. Horen Sing Bey kopi pulo aning nangkoi dun ke la. Nangtum nangchethan tha. Nangli third class speech kipi ahut la banghini akorte atum aphan nangli kejong dam ke lake, alanglitum ok kejor chot abangphu si NSG ason athak, National Security Guard ason athak, J.I. Kathar along kedodun pu nangli kipu dam athe ke, Karbi Anglong arlo ok kejor atum do-an, phak ok kejor atum non, vo kejor atum non, bik ok kejor atum non, lang ok kejor atum aphan nangli kapinrem lo lake. Lapen ke neli laso, through laso labangso media hoi labangso live hoi pen neli pu kangtung abang lahelo. Horen Sing Bey aphan ason son jongsi BJP atum campaign along ponbom lam paningjebom pulo tangte, patumi ason lam ningje pulo tangte, BJP atum aphan ke Amarsing Tisso aphan ke minus lake. Patumi ason son speech kipi ke atumi amatsi minus pin lo lake. Neli atumi Rongkhelan along damlo, bang ok kejor atum laso video si langbom mati. Neli theklonglo, ok kejor atum ta aning mai lang nonte nonke. Kopusi ok kejor atum si J.I. Kathar along kacherapdun pu nangli kachopatin un hailo. Nangliphan alanglitum banghini arnisi bak nangli hem along vangsi nangliphan sikai si nang hini nangliphan nangchohanglo ma? Nangchohang he. Nangli latum aphan chinine kante, sa alanglitum nangliphan nangchini. Alanglitum banghini nangliphan harap longvek atumlo. Lasi monit aphan nangli langkangri. Nangliphan komantu lo nangrap, nanglitum mo alanglitum nangpachethan na. Pini arni ok kejor atum punon, ajat punon, alangtum a-profession lo. Jongsi alangtum aphan jongsi ok kejor nangli ning dokdedet pulo nangli rapdenon. Sakuri pidenon, contract pinon. Kapachinthuri aphan kopine business keklemji aphan, kedung business keklemji aphan nangli rapdenon. Pini arni Karbi akhei atum angbong ok kejor, ha? Vo kejor abang pu nangkeklang, ok kejor abang pu nangkeklang. Ning si karong nang ma, mate nangli son son kapinrem nangpo public meeting along son son ke. Lapuson third class kipi ajoine, speech kipi bar ajoine si nangli ticket alongle-etlo. Ako lake nelitum APHLC le nangpo alam kali. Ake hai base aho. Nanglitum song klem rapet, MAC khi rapet abang pu an tame nangliphan ke ticket kelongle apot vo si kachotha. Nangli laso alam social media along theklonglo ke dei. Vo si kachotha. Aning si cheparong nangli ticket longledet apot. Sum Ronghang aphan ke nangli pilo pu ke. Ticket chepalongle the pu hemepi lo lake, pu hemepi lon rek lo pu. Non ke nangli si hemepi lo lake. Nangli ticket chepalongle the lo ke ante. Kachipindak ke nangli ke in all India mo nangli lo vote kelong kelong nai pu na lo te non nangli ticket ke. Nangli chetherak chetha lahai lam kaningje. Lam ningje thekthe pulo tangte nangli campaign along ladun nangne. Ako lapu personal si damra-i pulo tangte nelitum along si lahai proof ke-ong chotlang. Personal cheyongra-i pulo tangte. Ha? Election along ke lake cheyongpo. A-weakness amoka BJP atum a-weakness kopilo, APHLC atum a-weakness kopilo, ASDC atum a-weakness kopilo, Congress atum a-weakness kopilo, labang ke chok kacheyong. Dei, nangli isi kejong abang ke choklo, neli pudai abang ke. Jai latum APHLC atum re-election alam chiklo throk kali non ke ningkan ko-an ni plek alo dei. Re-election chobaidat pu. Labangso alam abang ke APHLC atum a-weakness nangli rat aphan paklang lo, chokchoklo to, lake nelitum rat aphan paklar thupo ke. Re-election aputhak ke Guwahati High Court along non anta pending lang, a-case pending lang. Rat aphan kachobai kali, rat aphan kachongthui kali. Case suli bom lang non, lake nelitum pa-clear po. Seta la ok kejor atum aphan, la korte banghini aphan kapinrem, kapatherak, rat angno kejong lake Karbi Anglong adang. Ok kejor abang pu, phak ok kejor atum punon, vo ok kejor atum aphan anta lake phorap planglo lake. Ok kejor atum si J.I. Kathar along kedodun. Ok kejor atum si security ason cheplang pu nangli kejong dam lake. Karbi Anglong arlo ok kejordet kalilo, han kachojor pen chenglok business keklem atum aphansi nangli ke kapatheraklo, aman kejorlo, apotsi nangli patumi ason son third class speech kipi ke Amarsing Tisso aphan kaparemji aphansi nangli ke lapuson speech kipilo. Nangli ticket longledet apotsi Amarsing Tisso aphan aning keso pensi nangli lason speech ningje plunglo. Pini arni ke konatlo, labour ke akam klem atum, business akam klem atum konatsi aning kangsam lang. Non nangli son son speech kipi. Lasi nangli ako non akaprek mega rally, nanglitum BJP rally do pulo tangte lata puthot jo la non todap ta bang dak Diphu along pen bang grapes nanglodun jo ilitum asar J.I. Kathar aphan, ilitum ilin suse nanglodun. Non la nangli la dak live pen apaklang de ho. Non BJP a-meeting kaprek dolo pulo tangte nanglitum la ningje pon tha. La grapes pine ta bang business klem atum, J.I. Kathar aphan rapdun ada pu la than pon tha. Dei, lahai alam than pon tha. Bang han nangkelodun, hala ok nangkelodun, pine lahai alam than pon tha. Lasi, nangli son son kachopatin, lapuson kachopatin lake, nangli ticket longledet apotsi kachopatin lo nelitum chinilo. Nangli, already nangli ke MP ta man-etlo, MAC ta man-etlo, nangli non ke ticket ta longthu theda thangjanglo. Non alangtum ok chojor chot atum abang ke pini, non alangtum ke non upcoming, non ephrang kevang kelang ke alangtum ke non ke in future alangtum leader man-et tahai. Lasi nangli langlem nangne, laso alam ke. Ok chojor chot abang pu atum mo arnisi leader nangmanji. Halaso nangli kopilo puji ke. Laphan nangli chemathalo ma. Lasi non neli aningje relo, lapu alanglitum banghini dolo, Pu Bensong Timung lapen Ritu Teron. Itum asar J I Kathar along mega rally ahut volunteer ason athak aphi kedodun atum lo. Lake itum NSG pura chipupe gente. Ha? He sar aphan, sar adung kedodun, kopine kitap pachon nai, lang pachon nai, hala poho pine arma lo pute lahai dengdun nai pu aphansi si volunteer asonsi kedodun gente alanglitum ke. Dress code ke lake maintain nangkoklo. Sporting wear lahai ke lake chelongle dei gente, di genji chingchoi lahai ke chelongle dei gente. Dress code lake en nangkoklo lake. Nanglitum BJP along ason ra, konane churidar choi chingchoi pahan pahum, konane lahai Punjabi shirt chingchoi pahan pahum, pu atum ali nelitum ke. Dress code ta maintain pame APHLC abang ke. Lasi APHLC meeting damlo pulo nanglitum theklongji gente. Di. Lasi isi alam abang nangli, Horen Sing Bey akehai, nangli isi alam abang nangli ning do tahai meme, kedamtang ticket longledet ajoine BJP atum aso horong khang along bom pangbom ro lake ante aning rong chipin. Ha? Nangli laso alam chematha tha. Rongkhang constituency, nangli constituency amonit si bom kapangbom. APHLC atum kali, BJP atum. Dei, BJP atum si bom kapangbom. Nangli ladak le chematha deno, nangliphan rat aning do ma, dokde ma ke. Ke-ong do, dei, atum ping na, lasi. Aning kok. Lalo. Lasi non pula, itum banghini akorte atum do pusi alanglitum pen pathan nang alangtum Horen Sing Bey aphan kerapdun, bek atum lo. Lake neli pachobai kalilo pini live alongsi pini ala pathan nang. Alangtum do than. To, akero paper peklo. Alangli Sarkiri Rongphar sar aphan ta. Lapen pini dak last nangkelangdun korte ingjir, pai phulun, po phulun atum an aphan ta kardom pasi iklo nelitum ahin ta. Lalo, ahokpet alam abang ke kecheng pen thanpon ik nang. Alam abang ke ASDC movement ahut, CPML movement ahut, Congress ahut, PAPA ahut, puno non BJP an. Bonta me ilitum aphan ahokpet alam nangthan abang lake. Non alangli J I Kathar sar nelitum aphan India Constitution alam nangthan, lapen India Samvidhan alam nangthan, lapen Sixth Schedule alam nangthan, ho chuan abang inut ta nangthan abang lake. Non alangli J I Kathar sar pen nelitum aphan nangthan pen nelitum ning sampiklo. Hemprek longle ako ke ilitum aphrangsi ke ilimethang longri longpat kosonsi cherekom nangma pu ke non nelitum aphan J I Kathar sar si nelitum aphan nangthan. Lasi aron atang pensi ajat ta klemdam nangji pu nelitum aphan nangthan pachini. Kedamtang ahut lason lason aputhak alam nangthan ma nelitum aphan nangthan abang di. Political party dambom vangbomlo, bonta me lason ahokpet alam ke nelitum nangthan abang di. Bonta pini an abang ke nelitum ning sampik, alangli J I Kathar sar nelitum aphan nangthan apot. Lasi nelitum non ason son ahut ke ilitum non khei longri keduk thek tiktik atum. Lasi alangli aphan kosonsi ilitum kerap-un thekpo pu matha pensi nelitum vo-ok chojor chot tame, lang-ok chojor chot tame, bi-ok chojor chot tame, pha-ok chojor chot tame, ham chojor chot tame, chek chojor chot tame, theng chojor chot tame, nelitum sekai si hini chepangrum pensi alangliphan pidun, cherapdun. Non ason kerap atum aphansi nanglitum nangchoro nangji. Nelitum adap pen kangthim chojor ha ajo-an, ehem sang aphan ma han aphan ma pan an mathaset. Bonta me alanglitum aphan nelitum ning kangsam kedo ajoksi nelitum cholong cholongle non, sekai sivet non rapdun nangji pu. La-an pulo nelitum kerapdun jo. Non dak Diphu rongsopi, han chojor chot chot atum ta, mekhri meklang pen labangso pusen pidundun nelitum aphan. Nangkerapdun. Nanglitum cholo po atum, pai atum. Nanglitum cholo, non khei longri pajok dui ke pusi nangthan thulang nelitum aphan. Lasi nelitum la-an ning keche-oi. Kopulo ma, kerapdun thekji pusi, halabangso arni pen ta nelitum kadokave keduk kelak atum ke kerapdun thulo. Apot ke nelitum ason rapdun nangne dei pulo. Bonta me non kethe keding atum, non nanglitum si power ke-ong, nanglitum tangka maha ke-ong, nanglitum si pidun nangji. Lason ahut ke, non kesung keboi ahut ke, khei longri kepajokji ahut abang ke, non Karbi Anglong kesung thektiklo non. A contract ave, a bill ave. Asa kori cholong de, cholong sita rona bipe. Ningkan isi, ningkan hini ban an do, ningkan phli an do, ningkan pho an dolo. Pidun nangve ong-onglo. Lasi hala lason pote alanglitum ke tangka maha kedo atum ke rapdun nangji. Non nelitum vote chojor chot rapdun nangji. Bon me rapdun abang ke ongsi nelitum cherapdun chetodun thulo jo. Ave rek rak apoisa tame chopidunlo, cherapdunlo. Bang ke security guard. Tangka maha pi pen security guard dodun setji. Nelitum ke nangne. Nelitum ke nangne. Nelitum khei longri pajok nangpo. Khei longri pajok nangpo. Nanglitum si pulo ma di halabangso neta. Ilitum aphrangsi ke sakri longle ako. Kaprek kaprek avarsai longle ako ke. Hithi kulat pensi chepangchu nangji pu nangtum si ningje. Lasi non hithi kulat anta nelitum Karbi Karbak si bon thiplo, do thiplo. Nanglitum nangchoro nangpo lason ahut abang ke. Theng chojor abang dolo, mesenlo, chek chojor abang dolo, mesenlo, auto cho-ek abang dolo, mesenlo. Pha-ok, bo-ok, bi-ok an chojor abang dolo, mesenlo pusi nangchoro nangpo. Non nelitum aphan nangpuji kalilo, nanglitum si ako nangrap thu nangji. Tangthu ongte. Non nelitum kesung thektik thektik aholo. Lasi nanglitum aphan nelitum nangpahai halabangso arni. Non nelitum kethekthe lele apot. Nanglitum thek muchot ri muchot apot. Nanglitum le angsong ingni dunnoi. Lapen rat aphan nanglang-ot pusi nanglitum aphan nangpahai dun. Nangtum haidet pen non la kilu kelong do manpo, nangber sitsit ji pu aphansi nangtum hadak angsong kangni don ma. Matha pame tu. Lapen mo pen, Rongkhelan, vo-ok chojor chot atum pu di nang pu di. Matha pame tha nangle. Kechengsi MP chepahai cheng aningkan ahut. Nangli MP ticket longlo, halabangso arni. Halabangso arni nangli chematha tha. Diphu rongsopi an, volok kiri nanglitum. Volok along, nanglitum la MP aphan chepahai abang volok ase klemvek nangji pu nangliphan kurusar nangthanvek. Halabangso arni nangli Diphu angkangpi anta volok along longkhai ave. Ejon 2000 nangpipo pu halabangso arni. Bonta inut nangpi abang ave. Aphi an abang neli bang phone nangkurilo, nangli nanglo do, Rongkhelan si do pu. Rongkhelan nangchetonglo. Teron sangho, nangli volok longthek ma. Longthek chite nangliphan 2000 nangpipo, ejon along pu. Nangne lahan ke. Akimi klem-i pute la nangne, neliphan ke ilit 400 ador achok. Kejor ke 450. Bonta me neliphan ke 400 an achok pu. Neli si nangpidun. Dak rongsopi, Diphu rongsopi ra pi ekthe ta neli Rongkhelan pen vo-ok chojor chot abang si nangliphan nangpidun. Volok alo, neli abisi ali thu 900 bag, neli pipo ke 2000 nangpipo pu, nangne, neli ilit 400 avo, ador achok, neli si nangpidun si nangli dak halabangso arni choklem chedam pen si me phun me atlo. Tangthong neli le bil de pe nangli de, kirem puni khai puni thang pu ekthe. Lasi nanglangrop nangne, halabangso arni. Lasi ako, jongsi ako nangli vo-ok chuntung ako nang hang-o, nangpidunji. Kejoi tame. Kejoi tame nangpidunji, nangrapdunji. Lim photrok ta. Lim photrok kali, lim phlikep phokep nangpidunji. Abarim lo neli ke Rongkhelan along ke vo-ok chojor ke abarim lo. Non Diphu rongsopi, non pini mat kontel kep, kontel pho nangpithap nangpithek abang ke. Neli ke nangpithekji, local avo khati ke. Vo keme ke neli ke pithekji, neli abarim lo dak ke, Rongkhelan along ke. Kadokave ta nangchini neliphan. Abarim lo, neli ko-an ma nangpini nangpidunji. Nangrapdunji, pute nangrap thekji. Neli ke KSA program ahut putame tangka maha pupe pi rekthe putame langlung vo-ok ke chopidun the. Non ta abu tame nangtum nangthan nangdunji. Chu kedamtang arni ahut ta. Dak Kopili along. A problem ahut ta neli ke vo-ok ta chopidun, lang-ok ta chopidun. Nanglitum ahin me pidun nang dolo ma. Ave, nelitum hi chopi. Rongkhelan eplang, sikai si ini churung jot ta lang pidun nang do. Kedamtang ahut ta Middle College along, third grade, fourth grade nangji pu ahut ta, ave rek rak, kecho ahormu an ta neli me chopidun long lang. Nane kesung keboi Karbi Anglong, nelitum chirung cherek pidunji, lang chopidunji, vok chopidunji. Nelitum e party aphan palele ko chuta. Khei longri jok pani. Karbi Anglong det dai ilitum khei sodo, inglong sodo. La inglong so aphan ke nelitum party pupe pin pen ta rap unji. Lasi nangli matha pame ra kam klem nangji. Dobok lo ma nangchelangrop nangne. Nelitum nang arnisi ke nanglangvekji arnam la do. Lasi nangli ta MP dover ave. Lasi non theklonglo bo. Chloe-lo ke non ta. Non na Chloe-lo, pilo. Fisher ke cholo. Nangli nelitum ke vo-ok kachojor theklang. Nangli chojor thekji ma? Chojor thek ma nangli? Vo-ok he. Pha-ok chojor thek ma? Bi-ok chojor thek ma? Thekthe. Nangcharlidunji pu nangcharlidunnon. Nangli along security guard atum aphan dorma pimo isi di, neli ke non ta nanglang-o, bang phli chipilang. Inut 4000, inut 10,000, inut 7000, inut 8000. La-an pi theklang. Neli ke bangni bangthom aphan ta family tong pangreng theklang. Nangli along, nanglitum atum aphan pangreng theklo ma nangli? Mathanoi. Neli gari motor nangne. Ne keng pen chok. Lasi matha pame ne lahai abang ke. Nanglitum ko ano ne, nanglitum aphan mesen mesen ko pon mon ta me pine ani abang ke nanglitum. Ok kejor atum aphan. Ok kejor atum aphan si complain nangpi. Lapen la, nangli la space pi di ho. Media thengno pen la kove ong plak pen di ho, ningjeri. Palelin palo lap ni. Nangli ke ningkan pholo MP kecho, rat aphan kelang abang, inut aphan abang dolo ma, kerap kepi dolo ma? Tuliram Ronghang sir aphan respect pi, alangli ke to rat aphan kerap kepilang. Ningkan pholo ningkan kep noi. Ke asap an abang ke pilo to raplo. Tuliram Ronghang aphan ta choro nai to iso pen ke. Raplo pilo. Nangli dolo ma? Inut aphan abang kerap dolo ma? Sakuri pi dolo ma? Contract ke pi dolo ma? La khia dak kecho elo theklo nangli ke. La chongthu chobai pen loklo jat ta thelo. Nangli ketang thu ong tem CM pen ke nangli si akangtui lang. CM ke non Tuliram Ronghang ke aber si dolang. Bon tame nangli si akangtui lang. Tuliram Ronghang ke aber si dolang. Bon tame rat aphan penang an kelang dolang. Kanghon kejinso dolang. Tekok tiki atum ane lang lang. Nangli ke ason dolo ma, kerap dolo ma? Langle mati nangli ke, la charli un tha. Awat do nangli ke heno. Jongsi ako nangrap thu nai abar sana pine bili nangpiji neli do, Teron Munda. Bang Rongphlang lo neli lo Teron nangsai pusi nangpuyo, Teron lo ba. La charli un tha. Chokpo, neli kelang si lang tang ton neli. Lalu lasi, nangli non de lo, batai batai lo nangli speech kipi, public speech kipi. Sob third class aide kedamtang MP dobom ahut ta. Sob third class. Kopine nangcharlidun meme nangli along ave, nanglongde. Karbi Anglong ke, non amat ke state kalilang, state kalilang pusi Karbi Anglong ke, Karbi Anglong pen Dima Hasao apharman karjapdun ke MP helo. Dei, CEM atum apar ta MP si ajakong the. Pulo tangte nangliphan si nangcholang prong nangpo dei monit atum ke. Nangli along si nangcharlidun meme nangpo. Atum ya speech kipi along ke, lasi thekthe pu ningjeri ti lahelo ti neli pulo ningjeri thekthe pu ningjeri ho constitution alam ke. Kopusi chapter 2, subpara 7, subpara 2, 7, subpara 2, subpara 7 pu dolo. Dak ke ave ho constitution Sixth Schedule along ke. Nangli si kaningje atum speech along chelangtha. Dak ke paragraph 2, subparagraph 7 pusi pu. Nangli kaningje ke la parlin parlo gitu. Mate nangkhai chet ma tumi. Lahelo neli nangkarju ke. Lasi public speech kipi abang ke Horensing Bey aphan abang ke pangton nangpo BJP atum abang ke. Theksa theksa atum dolang gente, papi nang. Non ke party aphan ta palangnolo, amethang nang image ta palangnolo. Karbi Anglong, Karbi akhei atum business keklem atum a-image nangpalangnolo non te. Lapuson abangphu aphan ilitum leader kehokji, arrest ta dolo non ke. Lasi nangli ticket longledetlo, me-ong chotlo, pini an ke openly itum nangning nanglo, nangli longledetlo melo. Athe nangli lam kaningje si third class saide, athon kero alam saide, athon kero alam ningjeje. Lasi nangli party ta klemdet thelo, alam ame. Ticket longledetlo melo, nelitum pu-ik ke lahelo. Lasi pini Karbi Anglong arat atum aphan ason son, han chojor chot, ok chojor chot atum aphan ason son si atum ya speech Diphu Govt Boys along ason son candidate welcome ahut, MP candidate welcome ahut ason, Horen Sing Bey kaningje ke lake ok chojor chor atum aphansi kapinrem, kelangrem ason athalo. Dei, chosma chethon tangtun, coat suit, ok chojor chot, boiler chojor chot atumsi J I Kathar along aphi kedun, security ason kedodun pu netum ke security pu ta chepupedet ke ante. NSG pu ta chepupedet ke ante. Lasi party akam klemji pulo tangte party alam, party a-weakness si nep nangji, personal ta nangne. Ako personal si chenep nang pote, yes, we are welcome. Nangliphan nangnep lagi, personal ke netum ta chini. Personal alam ke. Lasi party a-weakness kopilo, ja APHLC atum aki-un-e, APHLC atum keklem kele damde. Lahai alam nang ponnon. Nelitum ponbomlo ke BJP atum a-weakness kopilo. Hemprek hanghe ta ho. Ha? Lapen ke koson athalo hala voter list alam ledet ta ho. Ha? Lason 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 dolo lahai sakuri pidekthedet ta ho. Lahai ke netum ke ponbompo lake party pensi damlo. Komane personal le kedam kalilo lake. Netum APHLC manda a-weakness kopilo la nangnepnon lale ponlo nanglitum. Personal chejong nang nangne. Personal si kachejongji pulo tangte, wah, nanglitum ke dopiklo lake. Nanglitum a-party phuk chot lake, nanglitum a-family masi phuk dagi. Nanglitum lake nangpudamdelo. Nanglitum phere nangne, lahai la-an kedamde netum. Nanglitum ason ekdom nangho dokoklo ma ningje la kali netum ke. Personal nangdamde pe. Nanglitum party a-weakness ma netum puji. Seta personal kedamde netum ke. Seta jongsi non ason ta personal dam ra pulo netum ho phun ni lake. Aho kalang lo. Netum ho phunpo lake. Rat aphan than lake. Lalo, lasi pini, netum pini kevang live kevang kok theda lahelo. Kedamtang social media along IT cell, BJP IT cell atum aphan pejo peja lake, netum ke care ke lahai ke. Seta inut MP kemantang abang pusi pini arni ok kachojor atum aphan langrok si alangli rat angno kaningje, ha, kapinrem ponpo ajoine si pini itum live nangkok. Lasi bonom phi lason klem klem nangne. Gitu. Majok party seta, APHLC atum nangklem nangne, BJP atum nangklem nangne, akaprek kaprek a-party atum ta personal abang ke chejong nangne. Dei, party weakness chejong nang, seta personal chejong nangne. Laso message abang si pini netum live nanglo. Lasi kadokave arat aphan tame, pini nanglangdun arat aphan tame, nelitum ahin pen choro si nangphan kurvangthu pajirlo. Kardom.